Aħna ffurmajna l-grupp Xarulu fil-2014, fl-2014. ċempilli Luke kombinazzjoni kellu bżonn tiswija fuq kitarra u klikjajna fl-imkien bdejna nagħmlu xi rehearsals u hekk u bqajna għaddejjin. L-isem tal-band bażikament huwa żewġ laqmijiet tiegħi u ta' Luke fl-imkien jien ix-xaru kelli x-xar issa spiċċa imma baqa' l-laqam. U Luke isibu bħala Lulu, jiġifieri xar u Luke. Fil-kitba tal-music, original songs u hekk, m'hemmx formula, aħna ma nagħmlux formula. Intellaw l-ideat, joħroġ xi ħaġa Luke, noħroġ xi ħaġa jiena, nisparawla, noqtluha, nerġgħu nqajmuha, naqduha biċċiet, dejjem nibqgħu nissiftjaw l-affarijiet minnha u nitfu fiha sakemm ma tkun lesta. Bażikament kienu l-ewwel ġiex diski li għamilna kienna Grand Paris u anke smash like a Relic. Huma songs li huma speċjali ħafna lina, tipo huma l-ewwel ġis songs li ħriġna u iktar li nesprimu tipo live work. Grand Paris l-ewwel song tagħna aħna ktibniha wkoll bħala meta bniedem ikollu idolu, idolu li tixtieq tintaqa' miegħu u anke ambizzjonijiet oħra. Tifhem, ġifieri l-lirika tesprimi ruħha fuq dik l-istorja. Sorcery, lights to light and leads the way to days of a time machine to close my eyes and drift away to the gypsy scene. A cigar smoking, cold champagne, let it flow. I'm looking for the rainbow along the Grand Paris for the show, high and low. I'm following your footsteps and the steeds of melodies. Where do you go? Now an anomaly will allow us to shake hands, hot cup of tea by the seaside as old friends. Just gets cold. I'm looking for the rainbow along the Grand Paris for the show, high and low. Following your footsteps and the steeds of melodies. Where do you go? I'm looking for the rainbow along the Grand Paris for the show, high and low. I'm following your footsteps and the steeds of melodies. Where do you go? Now sailed across the 7 seas, the biggest caravan this world has ever seen. Wishing you safe travels in good company, and through the pearly gates, friends with the keeper of the keys. I'm looking for the rainbow along the Grand Paris for the show, high and low. Following your footsteps in the steeds of melodies. Where do you go? I'm looking for the rainbow along the Grand Paris for the show, high and low. I'm following your footsteps in the steeds of melodies. Where do you go?
Jiena l-favorita tiegħi u l-iktar li nesprimi hija Grand Paris, l-ewwel single tagħna. Mbagħad konna ħriġna wkoll it-tielet single li ktibna wkoll flimkien għall-papa tiegħi, jisimha Dear Dad, li hija song iktar personali, però dejjem nieħu gost ninterpreta. Komuni li għandna naħseb li mħabba l-mużika, li għandna ħafna ġem fajjitna u aktar ma jkollna dejjem nżidu. U naħseb li u jifhem lili, għax għaddej minna u jien nifhem lilu, ġifieri tgħid li forsi fil-ħajja normali ma naqblux, imbagħad fuq il-mużika naqblu, ġifieri s'issa dik li żomm għaddejjin dejjem. Meta toħroġ l-ewwel kanzunetta għax l-ewwel waħda. It-tieni waħda x'tfisser xi ħaġa differenti. Tielet waħda x'hekk u għaxek u għaxek. Kollha fihom storja li aħna meta naħdmu fuq biċċa mużika dejjem tkun babil ta' żmien, let's say 3-4 months, jew iktar ġieli skont kemm tkun ilha miftuħa dak il-proġett, illi torbot ċertu memorji, ċertu rutina ta' xogħol tkabbara, trawwimha mbagħad titla'. Smells Like a Relic mbagħad hija fuq idea differenti, hija magħmula anke fi żmien l-idea antiki su ta' Old Valve Radio biex niftehmu ġifieri u għadna anke dawk it-tip ta' nies kif kienu jisimgħu in-news u hekk ta' dak iż-żmien qed tifhem ġifieri hija fuq lirika differenti. Church bells ring, a million people sing. Oh, oh, oh. The joy that changes bring an end to suffering. Oh. Smells like a relic. Space age technology, melodies of mystery. Oh, smells like a relic. Magic through the waves you bring, like blossoms in the spring. Oh. Escape from reality, a touch of security. Oh, smells like a relic. Time of tragedies, of ghosts and enemies, twisted policies, so many broken families. Yeah. Hopes of a world that's free from the gates and boundaries. You're my friend, my company, the keeper of our dreams. Ooh, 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 oh, like a relic. Smells like a relic. Smells like a relic.